Mesure. J'ai le désir ce soir d'un bonheur inconnu qui ne peut être en toi, ô mon pauvre village. Tu n'es à mes yeux là qu'un vieux livre d'images trop longtemps feuilleté et trop longtemps relu. J'ai le dégoût ce soir de ta vie lente et morne, de ta plaine endormie, de ton horizon clos, de tes noires maisons accroupies au repos, étroitement serrées en d'immuables bornes. Je te voudrais ouvert comme un port au matin, tout frissonnant d'espoir de bateaux en partance. Tout chanterait alors l'heureuse délivrance du joug quotidien dans l'azur du lointain. Je te voudrais brillant comme une ville heureuse de guirlandes de fleurs parant ses folles nuits, enivrée de chansons, de rires et de bruits, et nourrie chaque jour de vie neuve et joyeuse. Mais tu es là, terne et fermée, toujours pareille, ancrée dans tes sillons, tes prudentes routines, à peine curieux des grandes villes voisines, avides seulement de pluie et de soleil. Tu es fait pour le pain, pour le vin, pour la laine, pour des bonheurs précis, limités et certains. Ton horizon étroit replie les désirs vains et limite les joies au cercle de la plaine. Tu bornes ton destin au rythme essentiel, à la faim, à la soif, aux humbles servitudes qui t'imposent la loi des vieilles habitudes et mesurent ta vie à la courbe du ciel. Et c'est pourquoi toujours, ô mon pauvre village, ton austère beauté me ramène vers toi. De nouveau tendrement j'aime ta dure loi et les feuillets usés de ton livre d'images.